fellow Ambazonians. Wuna good evening for all wuna. This one na wuna brother Lucas Asu this, wey na the press secretary for the executive office for Ambazonia Governing Council. This message na a national security emergency wey I wan send am. This one na a security alert for all the forces dem, the Ambazonian forces dem for the great state of Manyu. Specifically for all the Ambazonian forces dem wey dem dey operate after the Satom Bridge for Mamfe. All the forces wey dem dey operate when you cross the Satom Bridge, the forces wey dem dey operate for Berere, the forces wey dem dey operate for Eshobi, for Eyang, the forces wey dem dey operate right up to Obonyi, and the forces wey dem dey operate to Mbu. Wuna be at alert. We don pick up a critical intelligence. Our intelligence team, dem don pick up intelligence wey dey show say La République their forces, dem dey make movement for gather around the gendarmerie post for that side for Small Mamfe. The B dem, dem don dey gather around the gendarmerie post for Small Mamfe for launch a series of attack for all these places dem wey I don name am, for invade Ambazonian forces dem for Berere, for Eshobi, for Eyang, right up unto Obonyi, right for sotey e go reach for Mbu. Dem dey plan a series of attack wey e be na mixed forces of B dem, the army, the police and the gendarme. So I talk say make I take some time, I kam give wuna this critical intelligence wey our intelligence team dem don pick am up. I beg, if any person wey listen for this message, wuna send this message, make e circulate as quickly as possible. Today na Wednesday, number 16 day for the month of November for 2022. My name na Lucas Asu, wey na the press secretary for the executive office for Ambazonia Governing Council. Wuna get a good night.